gracias para todos, en general. Pero como no somos supersticiosos, aquí está Mafeo, del exponente Ramón, en una versión sumamente abreviada y a toda velocidad porque es larguísima. Corre el siglo X. Vencedor en la guerra emprendida en defensa de su rey, Macbeth cabalga de regreso por la helada bruma escocesa. Tres brujas fatídicas desencadenan la tragedia. Giremos, tres vueltas por ti y tres por mí y otras tres para que sean nueve. Silencio, en la frente viene. ¡Oh! En mi vida he visto un día tan feo y hermoso a la vez. ¡Salve Macbeth, señor de Cawdor! ¡Salve Macbeth, señor de Glamis! ¡Y salve Macbeth, que en el futuro serás rey! ¡Para mí no tiene nada, señora! ¡No serás rey más! ¡Tus hijos lo serán! ¡Esos honores no me pertenecen! ¿Por qué me vestís con ropa apretada, señora? ¡Es el rey que llega! Por venir. Y además me mató el caballo. Debo más de lo que te podría pagar. ¡Al no te tocaste yo! ¡Camino bajo! Si el destino quiere que sea rey. Bueno, está bien, lo voy a hacer. Lady Macbeth. El rey a la noche en mi castillo. Pero jamás verá el sol de la mañana. Espíritus propulsores de pensamientos asesinos. ¿Qué cielo no puede habitarme? ¡Detened! ¡No debemos ir más lejos en este asunto! ¿Quiere vivir como un cobarde? ¡Dejando que un no me atrevo a ser pop que un yo quisiera! Estoy resuelto, mi chico, estoy resuelto. ¡Así me gusta! ¡Voy! La campanada me invita. ¡Fuego, hijo! ¡No lo saludes! ¡Mamá!
5 litros, mira todo. ¡Te la dimos, Mango, te la dimos! Oye, pero no, ¡el nene! ¡He matado a la víbora, más escapó la víborita! ¡Ahí viste! No, no, nada, nada, tiene. ¡Dejo el anticonceptivo carefónico, poli, popu! No, si mamá siempre me decía, no te cases con ese muchacho, es incapaz de asesinar a un niño. ¡No, no! ¡Este es un doble fantasma! ¡Banquo y el rey Duncan! Salido de dentro de mujer puede dañarte. Nunca serás vencido hasta que el bosque de Birdam marcha hacia tu castillo. ¡Entonces jamás seré vencido! ¡Idiota! ¡Ay, amigo! ¡Toc, toc, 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 toc! ¡Coche! ¿Sí? ¿La señora Magda? Sí, ¿usted viene a matar a mi familia? ¡Ay, no! ¡Ah, mire qué bien! ¿Tu marido está? No, mi marido no está, se escapó. No me importa, no importa. Me llaman todos los chicos, por favor. ¿Chicos? Sí. ¡Sebastián! ¡Sebastián! Sebastián, 8 años. Encantado, Sebastián. ¿Hay quién más? Jessica, de 4. ¡Jessica! ¡Jessica! ¡Jessica, mire qué linda! ¡Ah, qué linda! ¡Jessica, gordita, linda! Nahuel, 2 meses. Está durmiendo. Venga, Concita, con su mamita, que ahora el señor lo va a matar. Lo va a matar, lo va a matar. ¡Venga, Nahuelito! ¡Vamos, vamos, vamos, vamos! ¡Tú! ¡Ay! ¿Perritos? Sí. ¿Colita? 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 Sí. Sí. Mira qué bonito. Mira, mira, mira. Tú. Bueno. ¿Señora Magda? Sí. ¿Me permites, por favor? ¿Cómo no? ¿Hasta acá está bien? Sí, está bien. Lo voy a matar ahora, ¿eh? Dele. ¡Ahora! Ha quedado bastante bien. Sí, la verdad que sí. Señor Magda, ¿sabiste? Sí. Es una persona encantadora. ¡Míralo! ¡Hemos conseguido que el niño de los impuestos ha tomado! ¡Atacaremos al infernal Maquet en el bosque de Vindam! ¡En marcha! ¡Al bosque de Vindam! ¡Sí, vamos! Está adorable, Lady Macbeth, aunque un poco loco. ¡Ay! ¡Sangre! ¡Sangre! ¡Lavaos vuestras manos! Lo hecho no puede ser deshecho. Señor, ¿sí? La reina ha muerto. La vida no es más que una sombra que pasa. Un pobre cómico que se pone y agita una hora en el escenario y después no se oye más. Un cuento narrado por un idiota con mucho estruendo y furia que no significa nada. Que cada soldado corte una rama y la lleve delante de sí. ¡Bueno! Estamos en número de combatientes. No.